Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Rahimi Hassan dalam segmen Pustaka Naratif di Wacana Studio Naratif, mendengkam buntu dengan budiman. Baiklah, para penonton sekalian, saya pada hari ini kita akan ada satu agenda yang penting, iaitu kita ada sebuah buku yang baru sahaja diterbitkan, iaitu buku yang ada di tangan saya ini, iaitu buku Sains Sosial Malaysia Meneruskan Tradisi Menanggapi Transformasi Masyarakat. Dan pada hari ini tentulah saya tidak akan mengulas atau mengupas sendiri. Kita punya tetamu undangan yang diundang khas di studio Naratif Malaysia ini, iaitu Prof. Abdul Halim Ali. Assalamualaikum, Prof. Waalaikumsalam. Selamat datang ke Wacana Studio Naratif dan terima kasih atas kesudian Prof untuk menerima undangan untuk kita mengulas buku oleh Prof Rahman ini. Terima kasih. Baik. Mungkin pertama sekali saya nak memperkenalkan dulu Prof Halim yang bersama-sama dengan kita pada hari ini. Prof Abdul Halim Ali merupakan seorang fellow di Akademi Profesor Malaysia (FEM) dan merangkap juga penasihat kepada Pertubuhan Naratif Malaysia. Sebelum ini Prof pernah berkhidmat di Jabatan Sosiologi di Fakulti Sains Sosial dan Kemanusiaan UKM dan pernah menyandang kursi Nusantara di Unimas. Betul, Prof? Okey, baik. Jadi saya kira untuk tidak membuang masa, saya ingin mengajukan soalan yang pertama. Soalan yang pertama berkenaan dengan buku Sains Sosial Malaysia. Kita nak tahu dulu apa dia yang menjadi persoalan kepada diri saya sebenarnya, pengalaman peribadi, dan mungkin ramai juga yang berhadapan dengan permasalahan tersebut apabila kita mengemukakan, memberikan komentar di media sosial, di ruangan internet dan sebagainya. Saya lihat, Prof, bila saya memberi apa-apa komentar, ada sesetengah yang mungkin tidak cakna ataupun mereka ni kita boleh kata mereka kurang mengambil tahu lah. Bila saya kemukakan perspektif ataupun saya memberikan komentar tersebut, komentarnya ialah komentar daripada perspektif sains politik lah, sebab saya bidangnya sains politik dan itu boleh kira sains sosial lah. Tapi ada dia punya respon tu, Prof. Respon mereka ini sastra. Mereka menganggap itu sastra. Mereka menganggap itu sejarah. Dan itu agak menimbulkan suatu perasaan yang kurang senang lah, kurang gembira, sebab adakah ini sebenarnya suatu simptom yang menunjukkan kurangnya literasi sains sosial di Malaysia? Mungkin Prof boleh berikan ulasan dan pandangan kenapa perkara ini boleh terjadi sedemikian. Silakan, Prof. Terima kasih ya. Saya lihat masalah yang diungkapkan tadi itu adalah masalah literasi sains sosial. Yang ini kebolehan menghayati ilmu tentang masyarakat. Berarti juga mengerti kekuatan sosial selain daripada kekuatan ekonomi, kekuatan politik, kekuatan militer yang hadir dalam masyarakat. Yeah. Jadi kekuatan sosial itu diterabaikan. Ya. Okey. Hal yang kedua, saya setuju dengan pengamatan umum tersebut, ya, bahwa sains sosial di Malaysia belum meluas pengaruh intelektualnya.
Maka itu seperti yang Saudara Rahimi nyatakan tadi, respons mereka itu bukan sains sosial, tetapi responsnya dari mereka itu sejarah, itu sastra. Sejarah dan sastra, ya. Jadi ini mengganggu ketenangan intelektual Saudara Rahimi, ya. Dan saya pikir ini dapat dihuraikan dengan kita mempertimbangkan 3 konteks yang dapat menghuraikan keadaan begini, ya. Mengapa disebutkan konteks? Kerana konteks itu amat penting, kerana konteks itulah yang memberikan kita satu makna. Jadi apakah konteksnya? Ya, pertama, kita tentukan dahulu apakah komponen atau bagian-bagian dalam sains sosial itu. Sendiri-sendirinya sains sosial itu tidak ada sebenarnya. Dia terdiri daripada beberapa komponen. Artinya apakah disiplin-disiplin akademik yang terdapat dalam kategori yang kita panggil sains sosial. Jadi dari situ kita dapat tentukan disiplin apakah yang dikenali masyarakat. Kemudian disiplin apakah pula yang kurang diketahui masyarakat. Dan yang paling penting itu yang manakah yang hampir-hampir tidak difahaminya. Jadi itu saya pikir itulah adalah isunya. Jadi apakah yang dimaksudkan dengan sains sosial tadi? Jadi, secara kebiasaannya, secara konvensinya, sains sosial itu terdiri daripada beberapa disiplin akademik. Dan kebiasaannya dikatakan 7 disiplin akademik yang menyumbang pada kategori sains sosial tadi, ya. Satu, antropologi. 2, sosiologi. 3, sejarah. 4, geografi. 5, ekonomi. 6, sains politik. Dan 7, psikologi. Jadi kalau kita perhatikan ketujuh disiplin tadi, ya, hanya 3 mata pelajaran hadir di sekolah. Sejarah, sejarah, geografi, itu 2. Ekonomi, tetapi ekonomi itu hanya di tingkat pasca menengah. Artinya hanya 13% yang pergi ke pasca menengah. Antara 13% itu 5-6% yang mengetahui tentang ekonomi. Jadi ekonomi itu seperti tidak diketahui, melainkan beberapa ratus dari pelajar di sekolah menengah. Ya. Jadi rata-ratanya yang diketahui masyarakat tentang sains sosial, ya, hanya 2, sejarah dan geografi. Ya, komponen-komponen lain dalam gugusan sains sosial hanya diketahui apabila mereka ke universiti. Itu pun sekiranya mereka berdaftar di Fakulti Sains Sosial yang sering kali juga tergabung dengan sastra ataupun di humanities.
Jadi Indonesia diterjemahkan humanities itu kepada humonoria. Humanoria. Dulu humanitas. Ya. Jadi demikianlah situasinya sains sosial di Malaysia. Itu konteks pertama ya, untuk menghuraikan mengapa terjadinya kurang sekali literasi sains sosial di Malaysia. Okey, baik. Jadi itu tadi sebab faktor pertama yang dikemukakan oleh Prof berkenaan kenapa literasi sains sosial di Malaysia kurang. Saya sangat tertarik sekali bila Prof menyatakan bahawa yang ada beberapa bidang seperti antropologi, sosiologi, sains politik, psikologi yang tidak berapa popular dalam kalangan mereka yang di peringkat menengah. Dan saya rasa itu memang betul sekali, Prof, sebab bila saya tengok ada dalam kalangan rakan-rakan yang memilih apabila kita nak mendaftar ataupun memilih kursus sambung ke universiti, mereka seakan-akan tak ada apa-apa idea apa dia sains politik, apa dia antropologi, sosiologi dan sebagainya, sebab tak ada pendedahan di peringkat awal. Jadi saya kira mungkin perkara tu boleh diperbaiki kemudian dengan meningkatkan literasi sains sosial di Malaysia lah.